Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр норуоттар икки ардыларынааҕы сааскы оскуола үлэтин саҕалаата. Үөрэҕи Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэтэр уонна үөрэнэр омук ыччаттара ыыталлар. Иннокентий Слепцов кэпсиир. Бу Бахсы орто оскуолатыгар омук тылларыгар үөрэтэ араас дойдулартан дьон кэлиитэ бэһистээн буолла. 2014 сылтан манна Эстонияттан, Норвегияттан быһаччы кэлбит араас идэлээх дьон уонна биһиги университеппытыгар үлэлии үөрэнэ сылдьар Кытай, Корея, Америка преподавателлэрэ уонна студеннара омук тылларыгар баҕалаахтары үөрэтэн дьарыктаан бараллар. Биһиги оскуолабытыгар от традиции к глобализации диэн инновационнай проектаахпыт. Ол проекпыт үс көрүҥҥэ арахсар. Төрүт үгэстэр, IT-технология уонна международное сотрудничество диэн. Ити проекпытын үлэлэппиппит уже үс сыл буолла. Бу сырыыга сааскы каникуллары омук тылларын кытта бииргэ диэн тэрээһиҥҥэ университеппыт филологическай факультетын уонна финансовай-экономическай институтун Кытай, Корея уонна Америка сирдэриттэн ыччаттара кыттыыны ыллылар. Кинилэр оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо бэйэлэрин тылларын үөрэтиигэ араас ньымалары туһанан үлэлииллэр. Это мой второй раз здесь. Мне очень нравится. А, ну, дети очень счастливые, и им очень интересно, ну, изучать английский язык. Сааскы оскуола истээччилэринэн Чурапчы, Кэбээйи, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан отуттан тахса оҕолор уонна улахан дьоннор кэллилэр. Бахсы оскуолата республика тас сибээстэргэ министерствотын кытта бииргэ үлэлэһиигэ договор оҥостоору гынар. Онон бу министерство кылаабынай специалиһа, ЮНЕСКО дьыалаларыгар комиссия эппиэттээх секретара Елизавета Сидорова кэлэн оскуола үлэтин билсэн барда. Сонуннарга анаан Иннокентий Слепцов, Чурапчы.